François hag Anne Bello a deu da gontañ war-lerc'h ivez. Deus mat deoc'h tout, teir mat? Deus mat deoc'h tout. Me a da gomz deoc'h diwar-benn ur majisian. Un blij din c'houl bezañ tre, c'houl gant ur ren emañ. Para a ra da dad. Oh ma dad eo zo majisian. Oh gwall vicher. Ha pata majir a veze. Eñ a dro an dud en-daou. Ma eñ n'eo ket un aes da komz. Ne c'houl gantañ gen ur breudeur war-eez. O ya, un hanter-breur hag un hanter-c'hoar. Bremañ gomz dezhañ benn un eo tro al lostigi. Hag e amezeg gantañ da baouez o se ivez. Oh met me prestik on mein an Nedeleg hag ar vamm-gaezh zo sañset dont da dremen toull dewezhioù. Ha meump ket c'hoant diskwel dezhi omp kontant da reseviñ anezhi. Bremañ a gomzer diwar-benn ar soudarded. Gwechall ar soudarded deuet deuet amañ d'ober des manœuvres war ar c'hampagn. Hag a-wezhioù deuet en manœuvre 'ba ar menajoù kwa. Hag 'ba ar mezoù oant aet oa bern teil kreiz ar porzh. A raent an dro da bern teil kwa. Gauche droite, gauche droite, demi-tour à gauche, vas da benn teil. Ha devant des manœuvres war c'hampagn ha devant des vas da benn teil, daou oa d'an anvioù mat. Un laz d'egile mod-se. Pas zo kaoz on on añgaje 'ba an arme. Oh me a egile, me n'on ket dimezet ha blij din ober ar brezel. Ha te, oh me zo dimezet hep an digad peoc'h. An dra zo tamm bihan lâret dud bon mat eo. Bremañ ar gomz-se un représentant représentant a vije gwezh a vuzulioù kwa. A oa da di-hun da wezh a vuzul vuzul gant lunedoù dezhañ. Laz da chaseal mod-se. A-raok ur pren a vuzul gant luned ma te welit un tamm sell ba lunedoù a vuzul. Rak-se emañ un tamm sell ba lunedoù a vuzul ma di zo daou kilometr hanter pe se pe tri kwa. Eñ zo un ti gwenn ha ne c'houl gantañ ket wel e di. Ha ya, gwellañ an ti gwenn. Met un dra a wel ivez ur plac'h gwisket skañv gant ur gwaz. Tamm holl a la prezantañ. Ha ar prezant sell ba lunedoù vuzul. Dam 11 emañ ar wreg gant ur gwaz. Ha hemañ ar prezant a chaseal mod-se. Me a lei vuzulioù netra ma lakaez un tenn 'ba penn ma wreg hag un all 'ba partio ha paotr zo ganti. Ha neuze chaseal a-raok tenn sell 'ba lunedoù vuzul aze mod-se. Oh gant un tenn 'mo tro-walc'h. Bon bremañ gomzer diwar-benn ur chaseal all kwa. Met chaseal all goude gesteiz pe pe da gesteiz goude gesteiz evet an osteleri da evañ boc'h kwa. Ha bep tro pa antre 'ba an osteleri gant e vuhez kornier ivez war an douar kwa. Hag ar batronez ba 'vije ket re gontant kwa, he droug enni kwa. Un devezh bennak emañ ankouaet ur gartouchenn 'ba ar vuzul, 'ba ti an tenn a dreuz e solier kwa. Ha oa blesiñ lakaat bon, e oa tremenet tout gwech alies neuze 'benn ar fin e oa tremenet pemzek den lak a oan gant an taol kwa. Parti an tenn ha treuz ar solier. Hag ar patron da da mod-se da chaseal ar vatezh zo aet o tamm kouskañ da diskuizhañ da da us da kas da wel bet skalier da wel gen n'eus ket bet mann bet. Ha eñ ma 'z eo ar skalier ha goul pemp pemp munut goude diskennet gwenn oa un tamm paper. Pras on gant oh vatezh bet mann bet hag ar touchon tremen e reizh iminoù met n'eus bet mann bet. Ma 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 welse penn da groaz. Bon bremañ gomzet diwar-benn un evit labourat en deplasamant kwa. A antre bep gwener da gêr, gwener noz kwa. Met un deu ur gwener oa goulenn oa ket war an dour war ar chantier. A oa lâret dezhe mont da gêr abred taol da vitañ. Se oa e gêr kwa. Ha kentañ tra oa e gêr en-dro an ti kwa. A glaske wreg partout. Benn ar fin oa aet da gambr ne kanei. Pa ne gwele war ar gambr, ma te zo inoras. Ha hollad. Oh, met te oa ur paotr ganit. Palais emañ hennezh. Ha hi responte ket. Eñ mont da e vuzul hag a gartouchenn barzh. Ma lârez ket dit pleñv an lei un tenn dit. An lei un tenn dit, ya. Oh, ma lâret aet an osteleri tal-kichen aze. Ha eñ mont d'an osteleri, antre 'ba 'n osteleri gant e vuzul ha kartouchenn barzh. Ha eno e vez an tud, re on o za, re on roaze. Lâret dezhe mod-se. Tremen pa ma labour deuet lakaet du-mañ gant ma wreg kwa. He deuet on 'ba 'n ostaleri ha lenn un tenn din. Ha un oa digoret lâret mod-se n'on ket gen peus digaset tro ar gartouchennoù ganit. Bon, bremañ a gonten diwezh, lask plas da walc'h quoi. Bon, da benn person, person 'blij mont da wel ar re o deus e barrouz quoi. A oa partiet o tamm tro 'ba arretet 'ba 'ba menajoù kwa. Arretet 'ba menez kentañ kwa, hag goversasion eo bon kwa. Oa ur menez go 'ba menez all ha pa tremenet 'barzh da porzh 'oa ur poion 'ba ar porzh o labourio kwa. Ha oa traoù ken, poion mont a rez mat, ya mont a rez mat, lâret eo mod-se. Pas tostaat re dost da Merion, kar reizhet eus un diaoul o goudron da Epoion, bet on krog 'n e vlev. Hag o adarre d'o dro kwa. Oa da Menez all kwa, bezañ Menez kwa, he bañ pep tro kwa, hag o ma 'n Menez ha goulanteg e oa bet mat an nest ha tout an traoù-se. Kar get daoust get kwa. Eo bañ all gouel 'ba Menez all zo lez lez bemdez gant amann kwa ha goût a ra ma menez get ev bañ kwa. A-benn serr-noz oa kompren mat kwa. Ha dobiñ dezhi a-raok a-raok ar presbiter 'oa golo dan an nor. Pa n'eo ket skeiñ war an nor a oa deuet un digor dezhañ met oa noazh kwa. Eñ mont tamm sell oa baoted e ronell evel-se e noazh kwa hag me e reizh e noazh eo me mouchet kwa. Ha holl gantañ mod ho prav aussi ha ha me zo sañs da stourniñ 'ba ti ho baoted d'anv o vod. Oh la, perzh n'eo ket evit o oto perzh ret chom hardi. Pedet eus ar anv. Merci bras.